danger. Au bout de ce grand bout de terre, de peine et de misère, dis-moi Marie, pourquoi le silence s'agrandit? Est-ce parce qu'on vieillit? Ne dirait-on pas qu'il n'est plus le temps? Et le temps d'enfance, où nous allions sous les branches, me revient comme un présent, parce que c'est de vivre pourtant qu'on meurt. Après ce beau bout de pommier, au bout de ce grand bout de mer, bout de chemin, bout de misère, dis-moi Marie, est-ce parce qu'on vieillit? Tout ce qui nous a surpris ne nous arrivera plus guère, au bout de ce grand bout de mer, parce que c'est de vivre pourtant qu'on meurt. Régner sur les saisons, le temps nous dure à peine, étions-nous fait pour la chanson, avant d'avoir filé la laine? Moi Marie de Desjardins, puisqu'on parle de la vie, puisque le temps petit à petit prend la place des murs, puisque l'amour ne vaut pas plus ni moins que ce qu'il dure. Dis-moi Marie de toute la terre, dis-moi si tu te rappelles de la neige qui neige sur la neige, et qui nous attend éblouis, presque trop, presque autant, et même plus que le plus beau de la branche à l'oiseau, parce que c'est de vivre pourtant qu'on meurt, la pomme rouge et la gelée blanche, puisqu'on parle de la vie, tourmentant le même jour le pommier doux. Dis Marie, mon grand pays, au bout de ce grand bout de neige, dis ce que tu penses de la terre qui reprendra nos visages pour en faire des feuillages aux branches du coudrier. Et rien ne nous arrivera plus de la vie que nous avons vécue pour que le temps passe sur ce paysage d'où l'homme volontiers s'absente pour aller jouer l'amour. Une fois un cheval comme une effraie gonflait son licou dans le vent de l'automne, ta langue brouillait l'abreuvoir. Près de lui dans la rue du village, à couleur d'équinoxe, un enfant regardait cette eau d'abreuvoir et de cheval. Puis cet enfant devenait fou, hagard, de fixer l'eau et le cheval, qui courait jusqu'aux confins de l'automne. Il regardait le mystère, hagard de souffreteux, dans l'heure pâle, dans la plaine en fièvre. Personne autour de lui, dans le désert de la bourgade, ne parlait de l'enfant qui avait vu un cheval à l'abreuvoir. Le marchand de boules avait empli son comptoir dans la boutique, un comptoir de billes, d'arbres et de rouge contemplation. Les colimaçons entraient pour acheter du rouge, se tenaient debout, les yeux fixés sur les boules. Les vers venaient aussi des chenilles, pénétraient à leur tour, se tenaient immobiles, les yeux fixés sur les boules. Un monde d'insectes et d'herbes chaudes voulait acheter la méditation de l'homme. Le marchand appelait des bateaux vides, attirait du geste de son pied. Il venait de ce grand monde d'insectes et d'herbes de midi. Un homme descendu du ciel brutalisé, le cœur bâti de soie et tout bouleversé, suivi de ma vie et de ma tendre maigreur, avec une blessure où j'étais empereur. Quel était ce regard à mon apparition? Ô mon père feuillus, un soir creux de limon, l'aile autour retissée par ta frayeur mortelle, d'être le nouveau-né et le vieil infidèle. Puisque ton évasion s'est arrêtée en moi, cette plainte indécise écrite avec toi, franchit tous les tunnels d'une nouvelle histoire, et s'agenouille auprès de ta lumière à boire. Plutôt que ce jour farci de nos derniers recours, la lampe s'est allumée reculant les langueurs. Plutôt que l'ordonnance d'appel, le cri tentative, les autres sont encore là mais taisent le mot de passe. D'autres choses ont fait place, et nous laissons derrière le manteau de la hampe, la hutte et l'oiseau, l'huile et le roseau, les écureuils comme du verre, l'adresse congénitale et l'éparpillement ému. Nous sommes d'un monde écœuré, saumure de souvenirs de rêves. Nous sommes de la vieille terre pas retournée. Le joug est en place, les fouets au clou. Plutôt sera le mieux, disent les anciens, dont les rides reposent. Plutôt c'est déjà notre mort, l'envie des autres.